Maya payabak po kekongan. Siklod tamo po at pangadyan tayo yung panalangin para king kapupusan ng pandemya. King lagyo ng ipa at ng anak ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa ipami, mamahawas kami keka. Saupan mo kami king malmong grasya. Bangawan mi ing dakemi. Kanita mayahir na iting pandemya. Antabayanan mo kami, ban asundumi ing gagawan ning pamaningat, para king kaligtasan ding sabla. Tuki kesana karing patakaran, ay pairal ng gobyerno, ban mayampat na, at ena miulitan ing pangakalat ning nanumang virus, amalyaring datang king bansami. Dagdagan mo pa o Ginoo, ing kapibabatan mi, king pamanyulod face mask, pamanos gamat, at pamag-observe physical distancing para aiwasan mi ing pangakalat na ning nanumang virus. Aslagan mo kaisipan detang pepa bakuna. Magpabakuna na lasana, bahan mi ka proteksyon la laban king virus. Parati kami sanang makasadyang sumaup karing kapatad ming mangailangan at atong may apektuan king karelang kabiyayan. Ida kami sana inki kaming kayatinan karela. Lingunan mila sana detang misakitan. Antabayanan mila sana detang manandaman matinding lungkot, ampong pamangulila. Sapan mo kami namang kimot ba mibawasan mo man, ing nanumang bisyo, kalupanan ning online sabong, ampon drugs, ama kasira king be, at pamikakatawan, at kaisipan ding ipasosonak kareting bisyo. Manakit la sana ng aliwang mas masanting nga paralan o apaglibangan do. Nung saupan inke kaming sarili o Ginoo, alang malyari kaya kami. Inya, turuanan mo kaming maniwala king agyo at agawami. Ban maging responsable kami king bemi at king paintungulan mi. Mabisa kesa na magtiwala kaling sarili mi. Uling maragul katiwala kaya kami. Iti adwan mi, king pamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lagyo ng ipa, ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Lukluk tapong pasbayo. Kapanyausan po ka rin kakasal. Gerald Christopher the Twin Kamat, 30 years old. Taga Pulong Palasan, Candaba, Pampanga. Kakasal kang Nicole Ann Gonda Lazaro, 25 years old. Taga Queensboro, Luxembourg, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga, King June 26, 2022. Elvis Cuenta, 32 years old. Taga Torres First Mga Charem, Pangasinan. May binyag kati San Jose Parish, January 1, 1991, kakasal kang Lizelle D. Baho, 32 years old, taga Barangay Torres 2nd, Mga Tarem, Pangasinan. Kakasal na po King St. Raymond of Peña Florida, Pampanga, Mga Tarem, Pangasinan. King June 18, 2022. Melvin Ordonez Atienza, 26 years old, taga 120, Purok 2, Santa Monica, San Simon, Pampanga, kakasalya kang Lois Jan Kiara Gueco David, 26 years old, taga Paralaya del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, kakasala po King Repository Chapel ng Virgen de los Remedios, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga, King June 25, 2022. Michael Jasper Bonus Arcilia, 26 years old, taga Purok 6 Juliana Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Mabel Balingit Pineda, 26 years old, taga San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal King Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga. King July 23, 2022. Na naman pong sumbagala, baliyo, karating kakasal,
Pabalo yun na mo po kang among Paul, or king opasina na po ng kakatamong parokya. Dakal pong salamat. Pasibayo po, may payabak po kay Kongan. Hagbasusyan tayo po ngeni ing Domingo ng Pentecoste. Kambeda po rin kaya katamang panalangin, yabe tala po ding makatuking kayaduanan. Para po king kapasalamatan dadi, Ladies of Charity, Pining Punzalan and Family, Billy and Olive Bondok and Family, Ruperto and Angela Flores and Family, Zon Ramos and Family, Dario and Winnie Manalastas and Family, Nonong and Virginia Manaloto and Family, Irene Bonus, Maria Lourdes Albarracin, Belia Aguas, Ramon and Darlene Alonzo and Family, Julius Palapala and Family, and Annalyn Santos. Para po karing magmasusik ng Aldoning Karelang Kebaitan, Tess Laus, Feliz Saco, Rolando Manansala. Para po king special intention sa D. Arlene Mercado, Mario and Lucy Bondok, Marie Chris Mandap, Stephanie Andan. Para po king quick recovery and complete healing the Joy and Cecil Secretario, Leo Asuncion, Garen Madrigal, China Terry and Janina Mendoza, Avalon Batuampo, at Gino Audea. Yabetala rin po kaya katamang panalangin din kaladwada di Ricardo and Juliana Gonzalez, Dr. Robert Flores, Reneo and Bifania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Leonardo at Jose Bondok, Nomeriano Sr., Ruben Sr. Bondok, Ramon at Ricky Fabian, Pedro at Maria Pabalan, Ramon Manalastas, Purita Santos, Faustino Sichon, Francisco at Carmelita Capili, Diogenes Macapugay, Regalado Sr., Lolita Lingat, Alan Manglabnan po kayang death anniversary, Armando at Leonida Tizon, Luis Pineda, ang timurin po king death anniversary ng Aida Guerrero, Teofila Puno, first year death anniversary ng Zenaida Maguera, at Romeo Manansala, at din pong eganagan ng Maldang Kaladua King Purgatorio.
talakad tapo at ikantataya indalita pamuklat. Kaniting misa yabeta mo naman karing kakatang panalangin, ing makatuking kayadwanan, para king kapasalamatan at kayadwanan ng Monsenyor Ricardo Serrano, amig masusi king anibersaryo ning kayang ordinasyon napon. Ipanalangin tamo naman ing alanganggang kapaynawan, para king kaladwan ng Father Eloy Montoya at i Benedicto. Mitipon tamo king lagyunan ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning ginong sinubling mebye, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing Domingo na ning Pentecoste. Ing Domingo, anong nukarin, gaganakan tamot pagmasusyan, ing pamanipana ning banal Espiritu karing apostol. At ing kayang pamanipa at pamagdatun, binayo na la pamibiyebye. Karing penandit etamo pepaburen, menigobra, ing upaya at sikanan ning banal Espiritu, ban mi bayo tapang nga tao at ing kaya katamong yato, mawad tangin ning pakalulu at sikanan inggin. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayaliwang kakulangan.
Ulianitay panigapuko kang sa Tamariang Kaplamang Birhen, haring sa Blang Helang Pon Santo, at kay kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, amayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, bustan mong mangasdan kami kingapin at sikanan ning banal Espiritu, at ipaintulot mong gawa na keng bayong pasibayo, antimo ing depatana, king mumunang komunidad daring talasal pantaya. Bustan mong ibayuno ring ugalimi at ing biyemi. Bustan mong pagdala na keng kamulog, tula, pangabuklat king metong at metong, ating tetagan talakad para king sablang mayap, tutu at matulid. Bustan mong pisan metong na kami, at tayran papunta keka. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at mag-ari kang bemot ning banal na Espiritu, metong mo king panga-Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tapo at makiramdam king amano ning Ginoo.
Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Inyang miras ing aldo ng kapiestan ning Pentecoste, ding sablang talasal pantaya, makatipon la king metong alugal. Kabudabud, mi kaalingongo, medibatan king banwa, abalamong biyong ning masikan angin. Kitmuane ing bale, nung nula pa kalukluk. Kay bat, ding balamo dakal adilang api, ikit dong mikakalat. At ing balang kataw, mi kaating niya kareti king tulid na. Mikat mon langan king banal ay espiritu. Migmula lang migsalita, karing nyayaliwang amano, agpang king pigkalob na karela ning espiritu. Ating Hudyo karing Jerusalem kanita. Debotos lang menibatan karing nyayaliwang bansa ning yato. Inyang dimdamda iting alingongo, mi tipon-tipon la ring dakal ataw. Mengas danlangan, uling dimdamdong migsalita, ring apostol, king amano ng siswan, ning balang metong karela. King pangas dandat pangamulala, ngarang sinabi, elangan wari tao Galilea, deting taong magsalitang makanyan. Makananong eni, itamongan, dimdamtalang migsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Kaya katamu ating menibatan Parsya, Media at Elam. Atin mo namang menibatan Mesopotamia, Judea at Cappadocia. Ating menibatan ka rin Ponto at Asia, Phrygia at Pamphylia, Ehipto at karing distrito ning Libya, malapit Cirene. Ding aliwa naman kay katamu, menibatan la Roma, Hudyo ang pompaganong mga konberti king Judaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man itamongan, daramdaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Sa salitara ing makapagmulalang bagi, depataning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, itubod me ing kekang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Ginoo, itubod me ing kikang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Purian me ing Ginoo, o kaladwa ko. O Ginoo akakong Diyos, ing degulan mo emunano. O Ginoo, ding kekang lelangan, ela mabilang-bilang, mitmuya ing yato, karing kekang lelangan. Ginoo, itubod me ing kikang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Nung patluran mo ing karelang pangisnawa, mga matela, magbalik la king alikabuk a ibatanda, dapot kabud, dinan mo lang pangisnawa, kumabsila, ating yato, pagkaluban meng bayong biye. Ginoo, itubod me ing kikang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Ing ligaya ning Ginoo, manatili sa kapilanman. Mipaligayan niya sa king sabla ng lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule, makaibiye tula keya, uling king Ginoo, tutula ko. Ginoo, itubod me ing kikang espiritu, at ibayo me ing lupa ning meto yato. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Alang makasabi, i Jesus ginuya, subali mo nung patnubayane ning banal ay espiritu, at ting niyayaliwang uring kalam espiritual, dapot iba't langan kinmetong mong espiritu, at ting miyayaliwang paralan ning pamanyuyo, dapot metong yamu ing Ginong susuywan,
Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Diyos, yan naman ing babye kareti. Ing balang metong mirinan niyang katunayan, king at tsukeya ing espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo, may ngari ang katawan, ay ating dakal adake, makanyan man, metong yamong katawan, bistaman, dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman, itamungan, Hudyo at Grego, alipan o timawa, may binyagtamo, kin metong mong katawan, king kapamilataning metong mong espiritu, at itamungan, minum tamo, king metong mong espiritu, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapu, ban parangalan, ing maya pabalita. Mira Kenny o Espiritu Santo, kapnan mo ding pusuring matapat keka at palablaban mo karela ingapining kekang lugod. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka ang timurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi na ning aldomuring ita, mitipon la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal nung nula makatipon. Uli ning takot da karing Hudyo. Dinatangi Jesus at tinalakadya busal da. Ing kapayapan manatili ke kayo, ngana karela. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingana. Mesayala ring alagad, panakit da king Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili ke kayo. Nung makanano na akong tinubod ng igpa, makanyanda kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawa na nala at sinabi na, tanggapan niya ing banal espiritu. Nung patawaran nyo la ring kasalanan ng ninuman, mi patawaran la. Ing eyo patawaran, eya mi patawaran. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Kaniting Domingo na ning Pentecoste, ing pamagmasusi, king pamanipana ning banal a Espiritu, karing apostol, gawan tayo anting personal, ampon panlipunan tamong panalangin, ing dalit apakibat, ake katamong penga dyan. Nga na, Ginoo, itubod me ing kekang Espiritu,
at ibayume ing lupa ning meto yatu. Ginoo, itubod me ing kekang espiritu at ibayume ing lupa ning meto yatu. Ninuwari ing banal ay espiritu. Ing banal ay espiritu, iya ing espiritu na ning Diyos. Ing banal ay espiritu, iya ing sikanan at ing upaya ng Kristo. Nung lawen tayo po ing kwento ning kakatang kasalesayan, lalong-lalo na king kwento ning pamaglalang, amayayakit king libro ning Genesis. Ewari inyang lalanganin ning Diyos, ing yatu at ing tao, lelangane kapamilatana ning kayang mayupayang amano. At ing upaya ning kayang amano, pepaltona ing sablang lelangan. At iti meging posible, pauli na ning kayang espiritu, amaraton at kikimot king yatu. Makanyan mo naman, meging posibli ing pamikatawa ng tao, ning anak ning Diyos, king sepo punana, ning indong Birhen Maria, pauli na, ning upaya, ning banal ay espiritu. Agam pa na ng Jesus, ing kayang misyon, ban magsilbi ka ring tao, lalong-lalo na ka ring peka kalulong dili, bigdalayang biye, kanawan at katimawan, pauli na, ning pamanantabe, ning banal ay espiritu. Agam panana ing pekataluktok ning kayang misyon, ing kayang kamatayan king krus, ing lubus at ganap ng pamipatutu king lugod ning igpa, pauli na ning upaya ning espiritu. Mibangon niya iba't king kamatayan at kutkutan, mi pagkaluban niyang bayong biye, pauli na ning upaya ning espiritu. Ding tatakot ay lagad, apakakulong, king kwarto, pakakabat basbul, pakasaraong awang, mi pagkaluban lang sikanan at upaya, ban manalakaran king lagyo ng Jesus, at itimilyari, pauli na ning espiritu. Dening alagad, may gumpisa lang, memye patutu, king mabiyeya ing ginubusal da, at magdalayang biye, katimawan, ampon, bayong pag-asa, at itimilyari, kapamilatana, ning banal ay espiritu. Oyan, ing banal ay espiritu, iti iya ing upaya, ing sikananan ning Diyos, amagdalang pamagbayo, king yatu at king biye ning tao. Kaluguran kong kapatad, mas masanting siguro gawan tayang mas personal. I-apply tayo king mismong biyeta mo, iting panalangin. Ginoo, itubod me ing kekang espiritu at ibayo me ing lupa ning meto yatu. Ginoo, itubod me ing kekang espiritu, ban ibayo mo ing matsura at manawang kong panugali. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, ban kanita, mialilan sipagan, ing kanakong katamaran, lalong-lalo na ng Lunes, ay ako may bugtalakad at magobra o mag-aral. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, ban mababas mo man ing kanakong kabusitan, uling masisira la aldo, ding kakong kautos, potang magbusit na ako. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, ban alilanang kapakumbaban, ing kanakong ketasan. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, ban gulutan ko na ing bisyong makasira kanako at king pamilya ko. Ginoo, ipagkaloob me ing espiritu mo kanako, ban gulutan ko na ing sugal, anong nuka rin,
manyira ko mong kwalta, imbes na panyalimi lang pamangan, masasayang lamu, deting sukat ming gastusan. Ginoo, itubod mo yung espiritu mo, ban kalingwan ko na yung alak, amponing shabu. Ginoo, itubod mo yung espiritu mo, ban ilako ko na yung pangamarites ko. Dakal no mesira lagyu at reputasyon, uli ning milalo ko kaindredos. Dakal nong mi pate tao, uli na ning milalo kong pamagchismis. Ginoo, itubod me, ingke kang espiritu. Ban gawan meng mas magana ka, mapamie, mapagmalasakit, ing puso ko. Lalong-lalo na karing daranop, karing migit mangailangan. Makanyan mo naman siguro, king kakatamong biye, anting komunidad, anting metong alipunan, malyari tayo namang gamitan iting panalangin, ban magdalayang pamagbayo, king biyeta mo. Ginoo, itubod me ingke kang espiritu. Ban ibayo na, ing marinat, mabulok, at baluktot, aparalan, ningke kaming pamamulitika, at pamangobyerno, king bansami. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, nung sakali mang malaw siya ing barangay elections, sana aumpisan mi, king kekeng mismong baryo at komunidad, ing paninapan ming pamagbayo. Ginoo, itubod me ing espiritu mo, bani kaming botante, nakema nyawad pabor karing politiko. Bang kanita, mapwersang mamie at manyaling boto. Ginoo, itubod mo yung espiritu mo, ban kaming botante, mino pipisali ding boto mi, at pilinan mila detang karapat dapat. Ginoo, itubod mo yung espiritu mo, ban tagkilan mo puso, ding kakandidato, ban manyaling boto. Ing ipresentada, ing karelang performance, at ing karelang plataforma de gobyerno. Ginoo, itubod mo yung espiritu mo, ban aintindihan mi, anting memalen, king ing metong karing uyat at panibatana ning kakaluluan, iyapin ing graft and corruption. Uling potang menyaliyang boto in politiko, siguradong bumawiya, siguradong manakoya. At potang laganap ing pamanako king gobyerno, mi sakripisyo ing dekalidad a serbisyo, karing memalen. Substandard la ding dalan. Maya si kaso, ding masakit, karing pampublikong ospital. Kami muring misasakitan, potang pamisalimila, ding kaya kaming boto. Ginoo, itubod mo yung kaya kang espiritu, ban mi bayo na ing pamisip mi, anting memalen. Ginoo, itubod miya naman ing kaya kang espiritu, nung mesambut laman ding kaya kang kandidato, kaya sana maging bengatibo. Nung mayap ing susulong ning bayong liderato, suportan at saupan mila. Dapot nung marok at magsamantalala, manindigan kaya sana at labanan mila. Uling sangkap na ning kaya kang pakristyano, ing maging propeta, mipasyag king maya pabalita, at labanan ing karokan, ama kasira king tao. Kaluguran kong kapatad, pag nasantangan ing tunay pamagbayo, uling potang ating tunay pamagbayo, sasanting, sasalese ing biyeta mo. Dapot, biru-biru ing tunay pamagbayo, masakit, mabayat, uling as nakasakit, gulutan, ing sadyang ugali, ing sadyang gawi, ing mas mayan, ing mas komportabli.
Pero potang at tsuya ang espiritu ng Diyos, kaya katamo, ing imposible, maging posible. King saup na ning banal na espiritu, ing paninapan tamong pamagbayo, agyu tamong gawan. Lawenyo ing milyari karing alagad, ding tatakot, meging matapang la, ding sasalikot, linwala, migsalita, at menindigan, king lagyo ng Yesus. Sana, Aldoldo, panetayang pangadyan, iting panalangin. Lalong-lalo na potang migigising karing lubtamo, ing dapat tanang magbayo. Sana, Aldoldo, mitanamya karing puso at kaisipan tamo, ing diwa niting panalangin. Ban mi bayo ing biyeta mo, ban sumulong na talaga ing bansa tamo. Simpliya mo ing panalangin. Sabihan tamong parati king Gino, Gino, itubod me ing kekang espiritu at ibayo me ing lupa ning meto yato. Talakad tapo. Ipasyag tayo ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayipayang tutu, inalang king banmatiyatu, at ang Heso Kristo, anak ng bugtong aginuta mo, pinganglig mo payan ng banala espiritu, ibait ka Santa Mariang Birhen, linas lalam ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, mete at mekutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinibiyang mebe, kay paitas siya banwa, makalukluk, wana ng Diyos, igpang mayipayang tutu. Iba't ka rin magbanay kaya naman keti, ban mukum ka rin mabe ang pong mga mate. Hasalpantaya ko king banal na espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubidang mering mete, at king belang angga. Amen. Kapatad, pagpilitan tamong manalangin king Gino, uling ingigpaning pakalulu, parati na ing pakiramdaman ing dalise at tapat a puso. Inya nga tamong manalangin, itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino. Ulitan tayo po. Itugtugme ing espiritu mo kaya kami, o Ginoo. Itugtugme ing kaya kang espiritu, anting mabiyadanum king yatu. Bustan mong datang iya, ban pasalan at pasiknangan no ring sablang ating responsibilidad king politika. Ban ing katuliran at kapayapan niya ing maging aldo-aldorang masabal. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino. Itugtugme ing kekang espiritu, anting metong ami tatawong api king yatu. Bustan mong pasalan nalat ibayo ring sablang ating responsibilidad king ekonomiya. Ban ing pamisan metong at pamirakayanan, yaing mantabe karing karelang desisyon. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino. Itugtugme ing kekang espiritu, anting metong amasayang dalit king yatu. Bustan mong pasalanot ibayo ring sablang ating responsibilidad king arti. Ban ing karelang obra, iyaslag daing leguan at katutuan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino. Itugtugme ing kekang espiritu, anting metong abuklod ning grasya king yatu. Bustan mong pasalanot tipunan ding sablang kinalat king kapalyarian ning biye. Ibilino ing kapanaligan karing pusura, ban makapagbayo lang biye. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino. Itugtugme ing kekang espiritu, anting metong aklis ning pamanaya king yatu. Bustan mong pasalanot ang tabayanan ding sablang may karamdam king awos ning munye patutu king mayap abalita ket king yatu. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtugme ing espiritu mo ke kami, o Gino.
king katahimikan mi papanalangin tamo, para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ng kaedwanan at pamangailangan ding sablang sasaw at magmasabal king kay katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw king kay katamong 100 peso club fundraising campaign. Tanggapan na sa aning Diyos ing kapasalamatan ding bibilog king Ladies of Charity ding kay katang parokya, ang timurin ing kapasalamatan di Pining Punsalan, Willie at Olive Bondok, Roberto at Angela Flores, Zon Ramos, Dario at Winnie Manalastas, Nonong at Virginia Manaloto, Irene Bonus, Maria Lourdes, Alba Rasin, Belia Aguas, Ramon at Darlene Alonzo, Julius Palapa, Annalyn Santos, Irene Bonus, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Panwana no saning ginuding hanggang kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Tess Laus, Felisa Ako, Rolando Manansala. Panalangin tamo naman ing kaidwanan at kapasalamatan ng Monsignor Ricardo Serrano, ameg masusi king anibersaryo ning kayang ordinasyon ng tingpari. Ipanalangin tamo naman ing makapasubalid ang kaidwanan di Arlene Mercado, Mario at Lucy Bondok, Marie Chris Mandap, Stephanie Andan. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na di Joy at Cecil Secretario, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Sheena Terry at Janina Mendoza, Avalon Batuampo at Gino Audea. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong mayamon na biye, lalong-lalo na ding Kaladwari Benedicto, Ricardo at Juliana Gonzalez, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Leonardo at Jose Bondok, Numeriano Sr. at Ruben Sr. Bondok, Ramon at Ricky Fabian, Pedro at Maria Pabalan, Ramon Manalastas, Purita Santos, Faustino Sichon, Francisco at Carmelita Capili, Diogenes Macapugay, Regalado Sr. Lolita Lingat, Regalado Sr. Alan Mangulabnan, Armando at Leonida Luis Pineda, Aida Guerrero, Chofi Lapuno, Zenaida Manguera, king mumuna ng banwang anibersaryo ng kayang kamatayan, Alan Mangulabnan at Iromeo Manansala, at ding Baldang Kaladwo, ipanalangin talangan king Gino. Itugtog me ng espiritu mo kaya kami, O Ginoo. Pakibatan mo ring panalangin mi, O Diyos, ning upaya at sikanan. Bustan mo ng espiritong mabiye karing puso mi, palaganapan na ing lugod mo karing sablang tao, ngenit manggaman king alang-angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, maning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ng ginutin daon kaning gamat mo, kingi kapuri at ilgay ng kayang lagyo, kingi katamang kasaplala at ting mabilag ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang, tayrana kaya sana, king sablang katutuan, ning pengako mong Espiritu, ban ipakilala na kaya kami, ing kabilugan ng kabaldugan niting sakripisyo. Iliadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, At keka ang timurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya. King aldo iti tinubod me ing banal ay espiritu, karing pinili mong maging kekang anak kapamilataning pamakirakera, king biye ning bugtong mong anak. Inya delame king kayang kaganapan, ing misteryo ning kekaming kaligtasan. King aldo iti pagmasusyan miya ing dakila ng mula ning kekang banal ay iglesia. Inyang ing banal ay espiritu, pepabalo na karing sablang balayan, ing bukod mong tunay Diyos, at lelanganing iba't karing dakal dang salita ring tao, ing metong asiwala, bad mi pasyag king metong akasalpantayanan. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ne ing meto yato. Kabang kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamaya kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sa narating ayin king aslag ding espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan kingwane ing kalis. Pasibayang pepa salamat keko. At binyene ing kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo dalang anggang tipan. Amibubu para kekayo at para ka ring sablang tao. Banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi oigpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oigpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganapya king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapadad ming pepainawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, ding gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayang na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol, at ding sablang Santo, at inupad king balmong kaburian, king kayakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alang angga. Ingig pa, parati ng pagkalub, ingkayang espiritu, karetang magsumikap at magpumilit, magdalang tunay pa magbayo. Kaya abe-abe tamong yaning manalangin at pasaw.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, iyang babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alam angga. Amen. Ing kapayapana, ning ginong sinubling mebiye, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. At ngayon masayatang idage king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayo. Yoing kordero ring Diyos, yoing bilalako king kasalanan ning yato, mapalad la ring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Gino, ekman tanggap keka, dapat ekas may aman mo at kumayap na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana yung tanggapan da ka o Ginoo, yung sacramental, ampon physical, aparalan. Dapat uling iti posible, king kasalakuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko, king kapamilatanan ni maglapo ng lugod ng igpa, at ng upayan ng kiyakang espiritu, ipagkalubmengen ng kaorasan o Ginong Jesus, ing kiyakang sarili ka na ako. Manatili ka king puso ko, aslagan me ing kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal ka rin ka para kong tao. Ban-anagurad ang pong asiwanda ka, karing ka para kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulu. Amen. Amen. Katawa ng Kristo. Amen.
Talakad tapo. Manalangin tamo. Owig paming malugod, manan na sanang ing pamangan natinggap mi, kaniting Eucharistia, sa upana ing alang anggaming pangayat bus. Papanatilyan mo karing puso ming sikanan, ning kekang espiritu, at kambilan mo laring kalam apig kalub mo, king kekang banal ay iglesia. Idihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kekayo. At keka antimurin. Idukuyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. Kingaldo iti ingigpaning sala, te pasalano ring kaisipan ding alagad, kapamilatana ning pangatugtug ning banal ay Espiritu Karela. Panwanan ako sana at ipagkalub no kekayo ring kalam ning Espiritu manggaman kapilan. Amen. Ingaping tinulid babor ang buntok, ding alagad, anting dilang api, adulok na sana, ing sablang dewa ka na tiyukaring pusuyo, at palablaban nala, kambe, ning dalise, sala. Amen. Ing Diyos, binyena, ing inspirasyon, magsalita, karing mialiwang amanong sisuan, ban ipasyag, ing metong akasalpantayanan. Pasik na nga na sana, ing kaya kayong kasalpantayanan, at ipagkalub, ingke kayong kapanayan, akit yang arap-arapan. Amen. At bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tutu, ingigpa ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal a misa, ing misyon tamo magumpisana, Aleluya, Aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.